hiche Amazing Truth Ministry Sabbath School lesson discussion ana kinei ji chu tuni lesson 11na, simmun 11na ahitai. Ikipat masang uvin, hiche lai a hung toudoh ho hi khat le khat kihettona hung kinei masa intin, kei hi kahile Gollhang Thangzangam Haokip kahin, kamin choma Ngamboi tia eina het u ahin, aban le kakoma tou hi Evangelist Sonneo Haokip ahin, abana hi ahile Evangelist John Mimin ahin, abana khu hi kit na ahile Evangelist Jangboi ahin, abana khu hi kit na ahile Evangelist Kapboi ahi e. Ikipat theina ding uvin taona chomcha khat Mimin in eihin neipeh u hen. Tao te. Van le leiset sempa ka Pa u Pathen, tuni phat na nangma hung kihoulimna dinga, nangma napan louva ahile Pakai, keiho lei le lunggel a seidoh thei u hile phondoh thei ahipon. Hijeh chun nangma na Lhagao Theng panpina kangaicha uvin. Na Lhagao Theng jal a Pakai nangma dei bang tah a kahin seidoh thei uva, angai hon jong phatchomna nei theina diuvin, napanpina ngaicha, min Pakai Jesu Christa min kathum uvin ahi. Amen. Kipa ume, tu hapta, tu chung quarter lai nisim on the list of days kiti hi. Idei uva ahile, hiche lesson dei a ahiloule, asim nom uva ahijongle, anoiya contact kipe ahi, contact ibol jing thei u ahin, chuteng le tu hapta in asim ding u isim u hi, athupi chu hi ahile, ahung lhung ding kinepna hinpi akiti in. Hiche imasang uva hung lhung ding kinepna hinpi hi, ngen chang hi, leiset a ihin lai u hin, chagate kinepna khovei kiti bangin, mi jousen kinepna inei uvin, ikinepna jal uva ihing u ahipoi. Ahinla kinepna neilou mihemte, mi tamtah tulai a suicide kibol ahiloule, aphat lou a, ama le ama kithat jeng thei kiti ho hin, ahiloule, ahing nom talou a, ipi ham, kingaisetna nei ho hin, kinepna aneilou jeh u hin. Amasang ding uva vet le kinepna umlou jeh a kingaisetna tamtah min anei ji hin. Ahinla Christian te a dingin kinepna lentah aumin na. Hijeh a chu tunia tu hapta isimdoh ding hi kinepna hi hinpi chu koi ham ti chu ina vet ding hi. Tu hapta i lesson uva, ilungchim chang u jong chu First Corinthians bung 15 chang 58 na ahi. Hiche hi khat in la simdoh u hitin, hiche jou teng, aban ban jong hiche teng lungchim chang sim masa louvin ina thai jal uvin kasim pat pat u hite khat le. Hijeh chun sopi deitah te, dettah in suhlom hoi hilou hel in pang un. Gunchu tah in Pakai natong jing un, natoh gimnau chu Pakai jamo ahipoi ti nahe uve. First Corinth bung 15 chang 58. Kipa ume. Tu chunga ilungchim chang u chun ipi asei em ti ahile, itoh gimnau hi mo hilou ding ahi na, kinepna neitah a na itoh ding u. Ajeh chu ipi ham tile Jesu Christa in hiche leiset hi aman achohdoh ahitai na. Hahsatna gentheina tamtah ho hi um jongle, hiche leiset gam hi aman achohdoh sa ahitai, ajeh chu nikho khat le hiche leiset hi eiho a dinga tonsot ihinna mun u hung hi ding ahin. Hiche ahung lhung ding kinepna inei u, inei lai jing uva jong hi Jesu Christa in asei chu ipi ham tile, tua masanga hung lhung ding nakinepnau ahin, nakinepnau hiche masanga hung lhung ding maimai pa chu ahipoi. Hiche nakinepna pa jeh uva chu tua, tulai nahin dan jong hi, hiche nakinepna pau nahinpi uva ahile, hiche namasang uva hung lhung ding nopsahna chu tulai khang a jong nahin thei u ahi ti hi, i lesson uva jong akimu in na. Sunday lesson a chu kavet na ahile, Bible a hin, hi Bible sung pumpi a hin, Pathen chate kah a gin ngen chang akimu in na. Pathen chate le, chuteng le, ipi ti ham, prophet ho, Pathen themgaote ho kah a tamtah akimu in na. Israel te chu Egypt a soh uva chu Pathen koma iti le nei hung huhdoh ding ham tin akap uvin na. Chun Babylon a um in jong Pathen koma iti chan hitia hi nei suhgenthei ding ham tin Pathen koma kah a nei. History Bible a ivet na le Pathen in jong hiti chun amaho huhdohna anei jin na. Setna a kon in tamtah in, akithopina tamtah Pathen in eipe. Ahinla, leiset hi setna gam ahi jin, chomkhat louvin setna in ale khup kit jin. Hichu teng tah le chun Pathen chate, tita, themgao ho jong hin Pathen henga a-op achung uvin akap jiuvin na Pathen koma. Pathen, iti chan tahpi hi, hiche setna hin leiset hi alo lo jing ding hitam? Iti le, hiche ho hi atonsot a suhmang a um ding ham tia hi themgao ho kah a jong ahi. Chule, leiset a hin Pathen chate dehset hin athoh lal dehset ahi tina lai in na. I lesson uva chun, midang sang, dang sangin, Pathen chate, Pathen deitah a hinkho mangte ho hin, itih le Pathen in hiche leiset a setna ho hi ahin lekhu in, hiche ho hi judgment thutanna ahin nei in, kipana thupha hi ahung lut in, leiset hi chamna ahung leng tam ti hi akinepna pi pen u ahi. Psalm iga vetna hile, Psalm 94 chang 3 langa chu iga vetna hile, Pathen chate kah a uvin akimu in, Pathen chate hon migilou te ho hi atoh lam lama akhangtou in na. Iti chan tah pi migilou te toh lama hi khangtou uva, migilou te hi khangtou tultul a kimu a, mi phate Pathen lungdei a um te ho hi tulai tah mi jouse kah ahi na. Itia Pathen lungdei a chon te ho hi notthah mama, itia lolhing thei lou a, ahinla jukham sava hilou le, mi elton bol ho hi lolhing jiuva, atohna lam uva khangtou uva, sum le pai hilou le, in building nom tah tah kisah uva, nei le gou hoi tah tah kilamdoh thei uva, Pathen lungdei tah a houin a kai a, houin nop tah a Pathen, ipi tia Pathen lungdei tah a chon ho, chonpha ho, mi chonpha ho tah tah, amaho hin ipi dinga genthei tah a hinkho aman uva, mi noinunga, ahilou le mi suhgenthei a um jing kei u ham ti hi, mi tamtah kah a na, Pathen chate kah a lenpen tah khat chu ahi. Hiche ho hi Hebrew bung 1 chang 2 a jong chun themgao ho kah a kimu in na. Hitabanga migilou te thilbol ho hi Pathen nei jahpeh lou hitam, iti le nei huhdoh ding u ham tia kah a ngen chang ahin Bible ho hi kah a na hile. Ahinla, Pathen in anung, inung sun deh pouvin na. Ikinepnau hi, ajeh chu eihon kinepna neite ihi na. Leiset hi eiho a lenggam, Pathen lenggam ahilou jeh in. Hiche leiset a hin setna leiset ahi jeh chun eiho a ding ahipoi. Hia chu setna lenggam a ihin lai uva hiche ho chu eiho lung, ipi ti ti dam, a consequence atoh lou thei thil khat ahi jeh a chu itoh maimai u ahin. Ahinla ikinepnau vang chu hile, hiche leiset ahilou jeh a chu eiho a ding ahi, ipi ti ti dam, Pathen cha khat ihiuva ahile, ipi ti ham, kisonlalna ding imacha aumpoi na. Psalm mama chu ivet kit a, 94 chu isim suhsuh kit a, achaina lang chu ivet na hile, 12, verse 12 le 13 lang ho chu ivet na, Pakai in agimbol mi ho chu mi nunnom ahi akiti kit na. Hichu aman agimbol mi ho chu angailut te ho ahi na. Hitabang agimbol asoisah te ho chu, ipi jeh ham tile agimbol asoisah te ho chun vangam tonsot hinkho, tonsot hin kimlou chu achan ding ahi chu. Alo ding u chu, achan ding u, achan bou ding u, alen alen ahi. Hia chu amaho chu anunnom ahive ati kit na. Leiset a nopsah te akhangtou a kihou ho hi akhangtou ahipoi na. Tahsa lam khantouna chu khantouna ahipoi. Lhagao lama Pathen in, Bible in, nanei nagou u chu leiset a kikhol hih in na. Nagou u vana kikhol in ati. Hia chu Pathen chaten igou u vana kikhol diu, ikinepnau chu vangam ahi jeh a, vana igou u kikhol diu. Zechariah bung 1 chang 12 langa chu iga vet na hile, Pathen in a answer ahung kimu in na, ikanau ogin chu Pathen in answer ahin bol in. Hitabanga migilou te ho, mi phalou te ho, mi jong te ho chu, amaho chu Pathen in talent metsah lou a koilou hel ahi ati kit na. Achaina dingin dohnom khat kanei jin. Hiche kadohnom chu hi ahile, Luke bung 18, chang 1 chang 8 chan a kimu pa khu na. Hiche thusim a khun, meithainu thusim a kimu in, ama in lengpa koma, lengpan athu atanpeh theina dinga, lengpa asuh, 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 asuh lungkim a, lengpan jong athu atanpeh nomlou, anotthah nu chu, atheidah behseh in thu atanpeh dingin na. Hiche tao jing theina pa hi, tahsanna toh akiguijopna hi ipi ham ti pa hi na. Question kadoh nom ahi ti chu. Adon. Kipa ume, ken adonna hin sim kating na. Tua thusim chu ivet na hile, thil hithei lou ding tobang khat akilang in, meithainu a dingin. Ahinla tahsan in na. Hebrew bung 11 na chang 1 na chu ivet na hile, mulou thil khat aum mong e ti tahsanna chu, ginchatna chu, lunggel in a chu tahsan ahi ti na. Iga vet kit na hile, Elijah hi Elisha in asuhpat ajui jui in na, Bethel a kon in Jericho ajui in, aban le Jordan ajui in, hitin vana kaldoh ding geichan ajui in ahile, kinepna khat nei a ajui ahi ma ahi. Ahi chu tao, thil athumna hitin athum in na. Nangma natohna ban chu katohna thei dingin, na power ti lam Lhagao Theng a nachan pa khu, neichansah in ati. Igel a le thil hithei lou, mi khat Lhagao Theng chan chu kithum kiti chu na. Thil hithei lou tobang kilang in. Ahinla, ibol thei lou khat chu, Pathen abol thei e ti hi, itahsanna pau chu. Na, hichu tahsanna lou hiding katahsan aban le meithainu in, ama lunggel a chu hithei lou ding ahi. Ahinla tahsanna pa chu, na, tahsanna toh gasei, kagel e. Kipa ume. viewers ho le adang dang hon jong hitobang donbutna nom hoitah inei mai thei u ahin na. Hiche ajeh chu tahsanna neilou a imacha hithei poi. Itahsan jeh a chu tunin kimu hih jongle jing le kimu teitei ding ahi ti kinepna nei jeh a chu kithum thum thei in, hinla tahsanna neilou ho hi taona a jong hat theilou ahi. Taona a hat kiti ho ahiloule Pathen a kipah thei kiti ho hi tahsanna nei jiu ahi. Ahung lhung ding kinepna nei jiu ahi na. First Corinth bung 15, chang 19 na chu. Hiche kinepna chu, ikinepnau chu ahung lhung ding kinepna nei ihilou uva ahile, eiho ikhoto um pen tah ihiuve ati na. Hijeh chun ahung lhung ding kinepna nei mite ihi jeh uvin, ibonchauvin ikinepnau hi hinpiu te ti chu Pakai Jesun eitepnau le eiho jouse ikitepnau jong chu ahin, kipa umin tuin, abana ni chao kit utin na. Monday lesson eina lahpeh ding Evangelist Sonia phat ni piu te. Kipa ume. Brother Namboi a konin introduction le Sunday lesson chungchang itih chan hiding hitam Pakai tia kala ogin le ngalalna kamchang ho chu aumji dan chu hoitah in ingai lha tauvin, kipa mama jingin, chua pat chun kinepna le lungmonna umchomna pa chu inei soh kei diu le imu chet peh diu katahsan mama jingin na. Tua kei a hile Monday lesson hi kit in, hichu iphem ti kit teng ahile, a certain kind of hope atin. Amen. Eipao a kasei ding chun, kinepna tahbeh khat ahiloule, kinepna ahi mong mong e ti photchetna khat mong mong ineina pao chu ahi e, tunia hi na. Hijeh chun eiho kinepna hi ahi mong mong ahi dan pa chu tunia hi kei simmun pan a koldoh nom pen chu ahi e. Kasimmun in aseidoh nom pen chu iphem itile, kinepna kiti hin, mihem hinkho hi hatah a athujo, chule asuhthou dan hi aseidoh nom ahi. Na, vetsahna in, sakho kiti hi tahsan mite ho hinkho hi, tu hinkho a kona hi apuidoh a, imu phah lou diu, khonunga hinkho hi chu cheh ding hung khat, kinepna eipeh thei u ahi. Hiche nge sakho kiti hin driving force kitiu na, mihem suhthouna khat anei thei. Hiche kinepna pa chu mi jousen inei soh kei jeh uva hi, vannoi leiset mi jousen sakho kibel hilou. Nale. Sakho kibel soh keina pa hi ipi ham itile mihem ten kinepna khat anei tina ahi. Hijeh chun tunia hi kinepna jat tamtah um jongle, hiche kinepna bel jouse lah a hi Christian te, Jesu Christa nungjuite, Bible tahsan te, tahsanna pen hi atahbeh pen le ahi ding mong mong chu hiti photchen nomna ahi. Na. Hijeh chun tunia hi natahsanna pa hi ahi mong hinam tia lungdonna nanei a, katahsanna hi kaboi thim e ti banga hi ginchatna nanei ding ahile, tunia hi Sabbath School lesson a kona ijildoh thei chu ipi ham itile, natahsanna hi ahi mong mong hin, atahbeh mong mong chu hiti aphotchen nom e. Amen. Hinge hi leiset hi asisa ahi kei na. Chonsetna akehsa, lhamangsa ding te, akehsa, ama le tijat jat um thilsoh na mun leiset ta chu i umnau hi. Thil hahsa tah mun ahitai. Ahivanga ikinepnau chu ipi ham iti ding ahile, Pathen in nikhat ding le vang, hiche leiset ahin semphat ding na. Asuhsa umlou thil jouse, asisa jouse Pathen ahin semphat a, ama lenggam hi ahin tundoh ding. Hiche muna chu eihon, akhang akhang a, Pa Pathen toh noptah a iumkhom uva, nomsa ding ihiuve ti kinepna chu inei u. Amen. Nale. Lai chun thakhat kadong jep kit tale loi ho koma hin. Hiche kinepna lenggam iti pen chu iti phat le hung lungya nahon naginchat uve. Na. Asei thei u na. Christa mithengte puiya hung teng le, hiche kinepna chu umlou e. Kipa me, kipa me na. Alopi mo mo nge mi minin, loipa mi minin. Ngaitah in chomkim tah in mang na. Abel a pei pei dingin Bible chang khat ka quote nom in. Matthew bung 24 le bung 25 hi isim ding ahile, Jesu Christa in phat nanunga ikinepnau thupi penpen, ingahlel penpen u hung lhunna ding, a criteria ho chu ape. Na, tekah ma sign and symbol ho sei chu. Sign and symbol ho sei a, hilai muna ni sem ti ding ahile, Bible chang chu ga ve leu hen. Matthew 24 verse 3 na chu, Olive mol chunga tou pen in asei ute, buh thim in ahenga ahung un, hiche thu iti le hung ding ham? Chule nangma hung kit ding phat chu, vannoi leiset kichai ni ding melchihna ipi ipi ding ham tia melchihna ahung doh a na. Jesu Christa in hiche thudohna pen chu donbutna ding ahi, Matthew 24 le 25 a mu dimset. Ahile chule chu, hoitah in ga ngaito teng ahile, kasei nompi pen chu, hiche lenggam inga pen u chu, Christan, mithengte puiya hung nikho tile, hiche kinepna chu loupi tah ichan diu, ti chu ija tah sa na. Nangma hinkho man dungjuiya, nana toh dungjuiya, Christa hung ding kinepna nanga jing pa hi. Tuchan, itobanga nang hinkho a impact anei ham, tohdoh le phatchomna itobang anei thei ham. Ti kidong le, ipi ti dongdoh thei ham, kacheina ding na. Phai keima ma hin dondoh kit mama in. Kamu dan in, le kahet dan in. Vaicha genthei kiti ho hin phat tin a panpi angaicha in. Hiche panpi anei dinga amahon alungmong in. Apanpi nu, apanpi pa, amel amu ding akipah in. Ahile hiche banga chu hiche toh hi kithopi ding ahile, ilung a igel lou thei khat chu ipi ham tile, kei jong tua hi panpi ngai kahin, eipanpitu kalhahsamna kona eihahsa, kakana kona kamitlhi thihol ding pa, ahung ni le, kei jong eipanpi pa koma kaum ding tahi ti relation pa hi, phaten eigel lou sa thei ding le, hiche ina toh uva hin akilang thei le. Okay, kipah behseh e, loipa Evangelist John Pathen phattheiboh hen lang, hitobang donbutna hin sei lou theina Lhagao Theng in chihna pe jeh in. Ihet bang uvin, Sabbath School lesson sim un, abul a kona in sim uva chu ipi ham, amugil pen chu, tuchung isim uva hi. Vaicha genthei te hon, kinepna hung lhung ding, angal la, akapi ding anu, na, chu chu kimu jing e. Hijeh chun tunia hi apenpen pa, ama chu hung nikho teng le, tunia itobang na itoh uvam. Ina toh dungdung uva, Christa hung ding kinepna inei na pa chun, nasatah a mi hinkho a natoh thei ti pa chu kasei doh lou. Na. Achaina ka point kape nom chu ipi ham, chi hoitah in ve hitin kasimdoh nom khat chu. Khonung hinkho ding tahsanna inei jou hin, tu phat hinkho a ikhosah dan u hatah a sukha ahi, ati. Na, hiche chu hoitah ihet uva ahile, hei, imalam hinkho hi kinepna nei puma mai lo ding u, chule ikinepnau hi atahbeh chu ahi ti pa hi iphotchet thei u e, kakipah e. Amen. Kipa umin, kinepna dihtah Christian hinkho ti chungchang chu loipan hoitah in kichen tah in seipeh tauve. Ahile, hiche ban chu kahin jom ding ahi. Kinepna dihtah chu ipi ham tile Christian hinkho khat a chu thokit kinepna ahi jeng in na. Hiche thokit kinepna hi mi tamtah ilah uva atahsan lou jong ahung gam tan. Ahinla eiho hin Bible basic foundation, Bible a hi kihil ihi jeh uvin chun Christa atho banga itho diu ti kichen tah in imu uvin. Hiche banga chun tun, Bible mun khat ana veu te. 1 Corinthians 15:22 to 23 chu hin sim kate. Hitin asei in ahi. Ijeh inem itile Adam a mi jouse athi banga chu Christa a mi jouse hinsah a um ding ahi, ati ahi. 23 a chun hitin asei kit in ahi. Ahivangin ama phatdol cheh a um cheh ding ahi. Amasapen a Christa ahi. Chujoule Christa hung kilah tengle amite hiding ahi, ti akim ahi. Hichu hile amasapen a Christa Adam a kona mi khat chonset jeh a mi jouse hi chonsetna akisim bangin chun mi khat hichu chu koi ham tile Christa jeh a chu eiho jong thodoh a um diu ahi ti chu, hichu Bible a konin phatah keicha in akimun ahi. Atuti hile Bible tahsan a, Bible a hinpi te chun Bible in asei kalval a chu sei ding aum deh pon. Hichu ikinepna lentah apipen chu Christa athi in, ni thum ni athoudoh tai ti chu itahsan uva ahile, ama athoudoh banga chu eiho jong ithoudoh teitei diu ahi. Amen. Asei kit na chun hitin asei kit in ahi. Hiche hin sim tapong in amavang hin sei thong kate. 1 Corinthians 15:17 chu gave kit leu chun, hitia kit ana kimu kit ate. Christa chu athi a kona thoudoh lou hitale, tunia eiho itahsan nau hi mohseh ahi ati chu. Amen. Achutia le Christa thoudoh, thokit kinepna kiti vang hi Bible kichen tah a sila nom khom a, aphu e ti chu akimu hi. Hiche kalval a gave kit ding a, John 14:9 chun kichen tah in kihe kit tan, Christan kahung kit ding nahi, ati ahile chu. Ni thum na thoudoh vana kal jou a hung kit tei ding ahi. Hiche ahung ni le, eiho, eimumil ho hi, ithoudoh diu, hiche kinepna ngah jing chu ihiuve. Chukit a kasei nom kit khat chu ipi ham tile, question khat hin bol ding kate. Christian hijat in, mi tam, atamjon, 90% or 99%, atamjon thokit kinepna ti ngah jing a kium in. Hiche thokit ikinepnau hi, khonunga ihinkho diu hi, nasatah in akikhel sai ti imu chen tauve. Ahile hiche kisei jing laitah in, koi tobang khat chu tuni chan in, Christa hung talou ding ahi, ti tahsan a um kit ta. Ilah uva jeng a sa. Hiche hijeh chun tun, hitobang ho, Christa tahsan ngal a, thokitna tahsan lou ho. Ahiloule, Christa henailou ho, kom jeng jong ti tave. Hiche thokit tahsan na, tahsan theilou ho koma hi, Thokitna hi adih le atah mong mong, Christian te ikinepna lah uva kinepna lenpen chu ahi ti hi, ipi ti ihil uva ahile, ihil them thei diu ham ti hi, chomcha sei thei uva le, seikhom leu hen kanom e. Ahile, kipa um lheh jeng in, hichu question hoitah ahi na, dohna chu hoi mama jeng in. Ipi jeh ham itile hiche hi, tu khanga mihem boina jong ahin. Hijongle hiche tu khang seh seh ahipoi, masang laiya pat a, Jesu Christa phat laiya pat a hi, mi tamtah na boina chu chu ahitan na. Hichu iga vet na hile thokitna kiti hi mihem lunggel a dinga chu pom thei thil ahipoi, thokitna kiti hi. Oh. Hia chu iga vet na hile Bible jenga jong hin First Corinth bung 1-na ivet na hile. First Corinth bung 1-na chang 22-na chu ivet na hile, chang 22-na a pat a chu ivet thei na. Juda ten melchihna angeh jiuvin, chule Greek miten chihna ahol jiuve, ati na. Jews ten melchihna ahol jiu, chuteng le Greek ten chihna ahol jiu chu. Ahile aban chu ivet da ve jom pepe te. Keihon vang gospel, keihon vang thingpel chungchang Christa kikhetbeh thu kahil u ahin, hichu Juda te dingin kipallutna ahin, chule Greek te dingin ngolna ahi, ati kit chu. Hichu ipi ham iti ahile. Greek te dinga chu, ipi jeh a amaho dinga chu ngolna ham atile. Amaho hin chihna a science toh hin thil hi na, asuhbeh got u ahi. Hia chu chihna thil a hi ahol uva ahile, iti mihem khat athisa chu, cross a kikhenbeh a thi chu, iti ni thum jou a iti hung thodoh kit ham. Ni thum a iti hung thodoh kit ham ti chu science in proof thei na. Hichu chihna mihem lungsuh tua chu. Amaho dinga chu, angaito tile chu, amaho dinga ngolna hi vetsah u ahi na. Hia chu Jesu Christa jong apom thei lou ahi. Ahile Jews te hin melchihna ahol kit ahi. Messiah hung ding chu, cross a hung thi chu iti thei ding ham. Na, Messiah chun lengvai apu ding, Rome lengvai asuh ding. Na, hichu amaho kinepna ahi. Hijeh a chu hiche tobang hi ama sanga jong chu ana atahsan lou tamtah um ahi. Hijongle tunia itahsan thei diu chu ipi ham iti ahile, Jesu Christa chu athou mong e ti chu evidence um ahi jeh a chu na. Chuteng le van a kal mong e ti evidence um a, chuteng tah le ama hi hung kit ding ahi ti pa hi kinepna inei jing uva tuni chan geiya hi Pathen ihou u ahi na. Chuteng tah le ahung kitna ding sign ho jouvin loipa Sunleu in ahin sei tai na. Hiche ahung kitna ding sign ho jouse Matthew bung 24, 25 kisei jouse ban lei chan a guilhung soh kei tan. Hiche jouse hi ivet na hile Jesu Christa hung kitna ding jong hi atahtah mong, ahung hung vah ding chu ahi ti chu isei cheh thei u ahi kalung ahi. Kipa umin, Bible a konin proof naltah ahin bol e. Ahile, hiche thokit kinepna, kinepna kiti le hin, kanep le lona ahi pon na. Ikinepna dihsa deu chu, ihung pui diu na ajeh api pen chu. Ijeh inem ama koma nomsa tah a umna ding pa chu, ikineppi pen nau ahi. Tuna chaina dingin Bible chang mun khat ana sim tave. John bung 11, chang 25 na chun hin sim kate. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Amen. Na, hiche chu ahi. Christa tahsan jal a ikinep u ahi. Christa tahsan jal a ikinep nau chu thokit ni le hinna, hinna khopi a iumsah diu ahi ti chu. Chomcha isei lou nom u ahi. Amen. Amen. Ole, kipa um lheh jengin, ban lei chan ihung machal uvin. Tuhin, September 11 Wednesday ni lesson ihung lhung tauvin. Thutan kinepna ti hi ithupi diu ihin jildoh diu chu ahi na. Hiche thutan kinepna hi, thutanna hi, mi tamtah in, Christian denomination tamtah in uvin, thutanna hi ipi tah ba ham ti hi, akihechen jou behseh nai kasah uvin na. Ajeh chu, tunia jong hi thutanna hi kicheh tah a isei diu, hijongle kinepna umdan pa chu ivet diu ti thu ahi bouve. Ahile hiche pa chu iga vet na hile, Bible chang tamtah jong nache da utin. Hiche pa hin Bible chang ahung kipe in, Ecclesiastes bung 8 chang 14 na hi ana ve utin, hiche chu, lungset tah in, loipa Sunleu in hin sim uvin lang na, hiche Bible chang hin ipi asei ham ti hi ana ve ute. Ecclesiastes Thuhilpa bung 8 chang 14. Leiset chunga panna vei thilsoh khat umin, hichu midih tahtah aumna vang uvin, achung uva migilou te natoh chonna dungjuiya thilsoh aume. Chuma le migilou tahtah jong aum uvin, amaho chunga ma chun midihte thilbol natoh dungjuiya thilsoh jong aume. Hijeh chun ken jong hiche jong hi panna mei ahi, kati. Amen. Solomon lengpa hi Bible a dinga miching pet kia kisei ahi na. Ale ama khel a ching jong hung um talou ding, amasanga jong um lou, hung jong hung um kit talou ding ahi. Ale hiche miching pet pa hin thil ngaito la thu tahtah hi la nei jin. Hiche toh kilhon chun ama hin, hiche pa hi vannoi leiset a mihem cheng ho ave in na. Abang mi genthei te ho, ahilou mi chonse tahtah ho toh, mi chonpha ho cheng khom, ale mi chonse ho, mi chonse ho chan ding chu, itiham vangsetna chu mi chonpha ho chunga lhung ji. Mi chonse ho chunga vangsetna lhung ding chu mi chonpha ho chunga lhung ji. Mi chonpha ho chunga lhung ding phangphatna chu mi chonse ho chunga lhung kit na. Hichu hi ngaito ti ngai le ama jong hin, ijakai ngaito ahi, panna bei ahi ti chu. Na, hijeh chun thil hi, ama jong hin ngaitona thu tah puma nei. Hijeh chun leiset a hiche aum lou ahipoi, um tauva ahi na. Pathen Christian, Christian iti uvin, ale Pathen houve tao jing kei uvin, ahinla, agenthei le ahahsa chu koi ham tile Christian ho kikit ji. Na, hichu ahi, ivet ti ngai le, hiche point jeh ahi, mi tamtah atheist kisoh lou ahi. Na, mi tamtah Pathen aumpoi ati lou na hiche point ahung ji. Hijeh chun, Pathen hoiya um ham, Pathen justice ahi a le, ipi bola hitobanga genthei tamtah ham. Amasa Syria boina ho vel chu ivet ngai le, nu nao chapang koi helou innocent tamtah thi chu. Hia mi tamtah in voice ahin bol u chu ipi ham tile, Pathen aumpoi na, Pathen hoiya um ham ati u ahi. Pathen in amu lou ham ati u na, hiche chu ahi. Hijeh chun mi tamtah Pathen aumpoi ti ahin proof na jiu chu justice te mi mu chang tah hung thei ji lou ji. Na, hiche chu ahi. Abang le, philosophy ho, ahilou khat le, theory jat jat aum in. Hiche kiseina khat, kasimdohna khat a chun. Pathen in vannoi leiset hi asem in, hichu asem chai chai chun, asoh soh soh dingin, na, anungdon tapon ahi. Ti theory jong aum in na. Hia chu vannoi leiset chu ita chu che che jing ding. Abang chu Pathen in asem in, mihem te chu freedom of choice ape in, hitia chu nikhat le hichu jouse chun anatoh dungjuiya thu tan ding. Ti theory aum kit in na. Hitobang chu ahi. Ahin, tulai atheist ho, 20th century a writers hung doh ho hin, ipi ham tile amasang lai alunggel u toh tulai alunggel u ahung kibang tapon na. Hichu leiset a thilsoh ho ivet na le, iti hitobanga thilsoh ho na, hi, iti mo hithei jing ding ham, mi genthei ho na, Pathen thutanna kinep louva iti um jing ding ham, ti ho hi, amahon doubt ahin nei pan tauve. Hiche chu ahi na. Ale, hiche imudoh kilhon chun, Solomon jeng in jong, ima jouse hi panna bei jing, panna bei jing, panna bei jing e, ati na. Ahivangin tobanga panna bei jing hita, Ecclesiastes, Thuhilpa asutna sunga hin, abang chu iga vet na hile, bung 12 a ihung lut na hile, a last pen pen a bung 12 chang 13 toh 14 na hi khatvei na simdoh u ti chu, Boipa John in lungset tah in simdoh u ti na chu. Ecclesiastes bung 12 chang 13, 14. Pathen in hitin asei e. Thu kisei kingai chengse thil hijat agomsoh a achaina keiyin Pathen gin un. Thupeh chengse nitsoh keiyin. Ajeh chu hiche hi mihem toh dingin akin pumpi ahitai. Amen. Ijeh inem itile Pathen in nakitong jouse hi thilpha hihen lang thilse hijongle guhthima kitong jouse puma chu thutanna muna ahin polut soh kei ding ahi. Amen. Hichu hi, ima jouse panna bei jing, panna bei jing ahin ti lai a chu. Hei, hung ngai ta divo, na, ahin ti chu. Thil khat ahin gel u chu. Ipi ham tile, hichu jouse conclude na dinga chu, achaina kei jin, ahin ti chu na. Achaina kei jin, ahin ti a, abana chu, hiche sei jouva chu ipi ti ham tile. He, thil kibol jouse hin, meaning anei soh kei, panna bei hipoi, ti pa chu na, ahin sei lha kit ahi. Amen. Ipi jeh inem itile, chang 13 na chu, ipi ahin sei ta. Thu kisei ngai chengse, Pathen gin un. Achaina keiyin na, Pathen gin un ahin ti ta chu. Na, ipi jeh inem itile, ipi jeh a Pathen gin ding ham tile, Pathen thu nung un, Pathen thupeh nin un ati chu. Ipi jeh a chu chu asei kit ham iti ahile, ima jouse, thil kibol jouse, mihem jouse, itoh jouse hi, Hetlou a kibol lang, mi hetlou a kibol lang, muthei a kibol lang jongle, ima jouse Pathen in nikho khat tengle thutanna mun a ahin puilut ding. Hichu thutanna mun a hung thotho ding ti pa hi ahin seidoh nom ahi na. Hiche pa chu ahi. Hijeh a chu ijakai hi mi genthei hon tunia akal ho jouse na, nunao chapang gentheina ho, meithai gentheina ho, ajouva iti chan hiding ham Pakai nahung na ding, kagentheina ho iti chan hiding ham tia Christian te ho kalnau, mi genthei ho kisugentheina ho hi na, hicho jouse hi thutanna hung lhung ding ahi ti pa chu na, isei nom u ahi. Ahile Bible a imu dungjui bang chun, Pathen in vannoi leiset hi adeitah le angailut tah in asemin, hoitah in asemin. Ahile hiche chu chonsetna ahung lha tan, chonsetna ahung lha tan chu Jesu Christa in ahung thi in, chuteng tahle ahung thoudoh in. Na, chuteng tahle, hitobang chun mihemte huhhingna ding plan ahin sem tan ahi. Ahile hiche asem toh kilhon chun, tuhin thutanna mun a Jesu Christa thu atanna ahi. Na, aloupi tah chu. Thutanna mun a thu atan in, hiche thutanna chu ipi vetsah ham iti ahile. Thutanna chu ipi vetsah ham iti ahile. Hiche hi leiset kithah sem ding a process na hi chabi khat ahi. Oh, thutanna kiti hi. Hiche chu ahi. Hia chu thutanna kiti hi, eiho dinga hi kinepna, genthei te dinga kinepna lentah, Christian te dinga kipana ahi ti pa chu seidoh nom ve. Ahile tuin thudoh neo khat hin nei ing kate. Pathen thutanna hi ipi jeh a eiho dinga kinepna le kipana hiding ham ti hi, loipa Sonia ven nin donbut thei ding ham? Kipa me. Question hoitah le, kilom tah le, donbut dinga lom tah ahi na. Hoitah in kangaito leu chun, ajeh a bul a point hoitah kahin seidoh chu, leiset Pathen ahin sem a, aban asuhsuh ding, asuhsuh suh ahin ta, amoh dalhah jeng ahile, tuni ngaito tau. Ikana ogin iti ho, panpi ngaichatna ogin iti ho hi, hoilai kinepna um ding hitam na. Ahah lou chu ahah da tin tin, sot ima te chu kinem nem a, na, igu chang mo ta kai ta chu genthei kithuh le na. Kinepna kiti chu mong mong lou ding. Hia chu kom thei lam pen a sei ding a chu, Bible pumpi hi, genthei te ho, panpi ngai te ho ogin na, lekhabu kihaseina pen, lekhabu lah lekhabu chungnung pen chu ahi. Amen. Hia chu tuna kiti ho dinga, kinepna momo hina pa jong pachin e. Kipah le jing e, nahin donbut le jing e. Me, ave ho jong lhai le diu kaginchat na. Chuteng tah achaina dingin, vannoi leiset hi record kibol lou hen lang, adeh a thutanna ding khat hi um lou hen lang le, ajeh a thu kisei jouse Solomon in asei jouse chu panna bei, panna bei ati chu hiding ahi. Ahinla chu aum jeh chu record aum jeh, thutanna, adeh a thutanna aum jeh chu ima jouse hi panna um soh kei, meaningful soh kei ti chu achaina seinom ve ka. Amen. Kipa umin, aban a che pe kit jing tin, tuna keima toh ina vetkhom ding u chu ahile, Thursday lesson chu hung hitan tin na. Thursday lesson chu ivet na ahile, English pao hin, "No more tears of pain," ati na hi. Hiche chu mitlhi lonna le natna ho um talou ding. Hichu ahin. Akhang khang a Pathen mite kana chu ina sei chai tauvin. Tua hi, hiche akhang khang a ikana u hi ahung guilhun nunga, van khopi a iumna pau chu, a condition a chu ahitai na. Hichu ina vetchen leu, amasapen in, vangam umchan ding la isei masa uvin, vangam chu itobang ding ham chu ana ve masa uvin. Bible chang na sim utin, Thuphon bung 21 chang 15, chang 1 a pat ana pan pi. Thuphon bung 21 na hi na sei na hi, phatecha na ngai utin, hin sim ing katin. Chujou chun keiman van thah le lei thah kamun ahi. Ajeh chu van masa le lei masa chu kitol manga ahitai, twikhanglen jong aum tapoi. Ihet kha lou hiche lai ahin. Van ni le leiset ni imu uvin ahi. Ahinla, leiset masapa le van masapa chu akichai tan ahi. Ipi jeh a hi van ni le leiset ni imu ham ti ahile, ajo a le van umchan, vangam umna ding mun chu isei nom jeh a chu van masa le leiset masa chu akitol mang tai, abei tai tiu ahin. Aban le, chang 2 a isei kit uvin. Ana sim suh kit tin chule, a inneipu henga dinga kijema kigosa dim, mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu. Hiche lai khopi theng le Jerusalem thah chu ipi dem, ga ngaito dingin Pathen chenna, tia simple tah sei thei ahin. Ajo le ana sei be kit in, hitia sei be kit in ahi. Chang 3 na hin, chule keiman laltouna a kon chun aw sangtah a thu kisei kajan, veuvin, Pathen chenna ati tan ahi. Ajo le khopi theng le Jerusalem thah hung chu Pathen chenna ati tan ahi. Chu mihem lah a hung ahitai. Chule amaho toh chengkhom ding, amaho chu amite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi ding, aumpi ding u chule, a Pathen u hi ding ahi. Amen. Chang 4 na hin chule, amit cheng uva alhi chengseu athi ngim ding, chule thina um talou hel ding, chule lhasetna le kana, chule natna thugim um talou ding ati ahi. Hiche lai mu thei kit chu ipi ham tile, personal touch from God. I huhhingpu hin, mi jouse hi individual tah a imitlhi u athipeh ding chu asei in na. Kilepna um tah le kipa um tah jong chu ahi kit ahi. Ama le, Thuphon bung 22 na chu i vet kit na hi, hitin asei kit ahi. Chuin ama chun, Pathen le Kelngoi lou laltouna a kona tuiput, hin tui lui dung crystal songval, songval a val, song lamlen, khosung lamlen lailunga chu eivetsah tan ahi, ati ahi. Pathen laltouna a konin vadung khat ahung lung lhai, hiche chu hintui ahi ati. Hiche hintui chu hoilai a lung lhai tile, khopi theng a hin alung suh e ati ahi na. Ama in sim be kit na hin chang 4 a hin hitin asei kit ahi. Vadung kimvel a hin, aning a hin, aning teni a hin, hinthing ga chu aum kit ahi ati ahi. Hiche hinthing ga chu lhaseh a hi kum khat a vel 12 vei hi aga hi khel a, lhaseh a hi ga khat hi kit ahi. Ama le asei le kit na hin, ana jong chu nampi ho dinga, mitin ho dinga hi damna hi kit ahi, ati kit ahi. Ama le chang 3, chang 4 na hin vet suh kit na hin, hitin asei kit, chang 4 na hin thil kidang tah khat aum in. Hitin asei ahi. Chule amahon amai chu amu ding u, chule achal uva amin um ding ahi, amin um ding ahi, ati ahi. Koiman Pathen mai chu amu nai ve tua ahi. Ahinla hiche lai asei chu, hiche nikho teng le eihon Pathen mel imu ding u. Amen. Achuti le, ama le, khopi theng a um jouse, huhhing chang jouse, achal uva hin, melchihna khat aum in. Apau Pathen akisun soh kei ati kit ahi. Hallelujah. Hiche tobang khopi theng chu, imasang uva Pathen eiteppiu chu ahi in ahi. Thuphon bung 21 chu i vet na hile, khopi theng chu John amun a hin, 12 foundation ati na. Akhompi ho hi 12 aum in, 12 hin seijui, 12 te min akisun e ati kit ahi. Ama le, side li aum in, side li a hin kot, side khat a hin kot thum aum in, hiche kot thum ho a hin, Israel nam 12 te min hi akisun soh kei ati kit ahi na. Hiche tobang khopi hi, van Jerusalem thah hi i vet na hile, 25,000 kilometer hi side khat a hin, side jouse kibang soh kei hin, asan dan jong chu 25,000 hi kit ding ahi. I vet na hile hiche khopi theng let ding dan chu Asia Minor let dan toh hung kibang ding ahi na. Mathematician khat in asei na hi. Hitin asei, mathematician khat in na. A ground floor mai mai chu hiche khopi theng chu story building, asol nei a kisah ding ahi. A ground floor mai mai chu 2 billion people hi. Wow. Chen thei ding a in kisah ding ahi ati. Achuti le Pathen in mi jouse a dia mun asem ahi. Johan bung 14 chang 4 a pat chang 3 i vet na hile, kahung kit ding, nangho a dia mun sem a kache ding ahi. Kahung pui ding ahi. Mi jouse a dingin room aum e ati na. Eiti pui. Hia chu mi jouse a dia van gam hi, space um ahi ti isei doh nom kit uve ahi. Amen. Thil kidang tah khat isei nom u chu hilai hin. Van gam um chan isei uva hin throne room iti lou ham. Laltouna mun chu iminphah uvin. Abanle living water hin tui pun, hin tui chu iminphah kit uvin. Abanle tree of life, hinna thing na, hinna thing ga chu isei kit uvin. Hinna thing ga chu ana ngel jong chu nampi ho a dinga, mi jouse a dinga damna hi kit ding ahi ati ahi. Thil jouse hi Isaiah 65:17 i vet na, Isaiah 66 verse 22 lang i vet na hile, restoration ahile, I create a new earth and new heaven na. Hiche van thah le thah nop ding dan chu thil tamtah asei ahi. Abanle Pathen mel imu kit ding u ahi, ati kit ahi. Gasei ute. Hiche tobang khopi hi, natna le satna um talou ding, hiche tobang a khopi hi van gam chu tahsan thei mong ding hinam ti hi, eiho lai in ana kidong leu hin, itobang donbutna ipe diu ve. Van gam hi um mong mong ding hinam? Donbut thei koima. Ahile ken chu donbut thei hinam? Van gam chu um mong mong ding hinam? Tahsan thei hinam? John bung 11 chang 35 chun, hiche Bible hi hol leu chun hiche lai hin nangho dinga tonsot hinna um e ati na. Ahile hiche Bible tahsan te, Christian te hi uva ahile, van gam um le umlou chu iti tahsan lou da ding ham, Bible a kijih hi na. John bung 12 mama chu vet kit na, Jesu Christan kei hi vana kache ding hi, nangho ding mun sema kache ding na. Kahung kit ding, kahung pui kit ding ahi ve ati. Chuteng le Revelation a chu, tua hung kisei ho chu Revelation bung 21 na, Jerusalem city um ding dan ho, ahilou le asunga thingphung ho ima jouse chu kisei soh kei. Ajeh chu Bible itahsan uva ahile, van gam chu um ding mong itahsan u. Chuteng jongle, Semtil bu iga vet kit na ahile, Semtil a chu van gam, leiset a, itia sem, Ana kisem masapen, Adam le Eve chu chonset lhun masa amani nat le sat helou. Tua van gam a i lhun teng le, eiho i hin ding dan bang chet uva chu amani chu ana hin hon ahi na. Hichu chu i mu thei kit uva le tahsan lalna i nei lou chu Bible chu eiho a dinga akisei phung cheh thei ding ahi ti chu. Hichu Eden lui chu Eden thah. Na, alui pa chu hung ki restore kit ding, hung kithah sem ding, hung kithah tundoh ding. Chu na. Kipa um in, Bible i vet a hile, tua i sei bang uvin na. Thil achesa a pat a hi, ahung lhung ding chu, iti sei ding ham. Confirmation bol hi ni khat um in na, thil chesa hi, thil hung ho hi, ni khat teng le hung kithah sem ding ahi dan chu. Kinepna kimu mama jeng in. Ahinla hiche tobang i sei lai uvin, aum mong e ti hi confirm bol tauvin. Thuphon bung 21 chang 27 lang a i vet a hile. John hiche tobang amu chu. Khopi pang lang a hung ho chu koi ham ti le. Jouse ho ahi ti na. Ahile John chun amu chu a vision chu ajo ahi a, ama chu khopi pang lang a hung kit ding chu. Hiche tobang khopi sei ngel vang a chu. Outside a liars ti na, aphu lang in jo ho um e ti kit ahi. Thuphon bung 21 chang 5 i vet a hile. Asei, John koma asei, vantil chun. Hiche throne a pat in, throne room a pat in, laltouna kang a pat in, laltouna sunga pat in, aw khat hung ging in. Hichu hi jih in tahsan thei dol tah ahi ati chu. Na, can be, it trustworthy ati na hi. Aban le, Thuphon bung 22, chang 7 i vet a hile, happy are those chu who pay attention to this prophetic na. Hiche tobang gaothu hi tahsan a hiche ti nam, kineppi jing ho hi mi nunnom ahi ve ti kit na hi. Chikeu sei louvin, First Corinthians bung 2 chang 9 lang i vet a le, Paul in hiche tobang khopi chu itobang toh nate ka ang ti le. Min jong mu nailou ti chu, na eyes have not seen ti. Aban le, na kol a jong, aja a, lung na chim nailou ti chu. Mihem lunggel a jong, beyond comprehension ti lou ham, lunggel a jong chu, bat pha lou ding, na, gel pha lou ding thil khat ahi nai. Ahinla hiche hi asei nai Paul in. Pathen in ama ngailu te achate asempi. Amen. Amen. Ahi, hiche tobang khopi chu hoilai um ding ta. Na, second heaven ti jiuvin, insung lum chu second heaven. Ahilou le mihem in tamtah second heaven lunggel a inei jiuvin na. Van gam tah tah chu hoilai um ding ta. Ga sei u tin lai. Ephesi bung 4 chang 10 na i vet a le ta sei. Ephesi bung 4 na hin, ahung suh chu Christa in, ache doh in Christa hin, ama hi beyond, above and beyond heaven chu ti le. Even the first heaven chu ipi ham, the universe jeng ti hin na. The galaxy ho hin. Scientist ho hin, Hubble telescope. Hubble telescope mangcha hi ipi bol ham ti le. 100 to 200 billion galaxies hi amu lou in ahi. Hiche galaxy ho gel chu Job lekhabu hin, Pathen hi mun chang mun sang chungnung a ahin, ahsi ho gel hi asan vang asuh ve ahi ti kit chu. Na Job bung 22 chang 12 a i vet na hi. Aban le, Psalm number 113 chang 2 chang 5 na hin, aloupina hi van chunglang khel ahi ti kit. Ama hi van chunglang sang in acheng in, van chu hi asuh ve kit ahi ti chu, leiset asuh ve ahi ti chu. Pathen umna hi. Aban le Isaiah 66:1 and 2 i vet na hi le. Kei a dinga hi, leiset hi ka keng a na hi ti chu na. Van hi ka touna hi, ka laltouna hi ti chu. Thil jouse sempa chu hi. Hebrew bung 11 chang 4 i vet na hi le. Tahsanna lungmit in, tahsanna vang in, universe hi Pathen sem ahi ti tahsanna ve ti chu. Amen. Thilsem khat chu iti na vang le sempa sa neo ji. Na. Hia chu van gam hi hoilai um ding ham ti le. Pathen umna hi eiho mihem chenna kalval a mun sang chungnung, mun Bible mun na khan ama hi, First Timothy bung 6 lang a i vet na hi. Ama hi vah a um ahin koima chan a, aga ve thei pon koima chan, cannot approach ati na. Koima chan bia poi ding. Hiche tobang hi Pathen ahi. Ahinla Bible te chu ipi ham ti le. Leiset hiche tobang gentheina le hahsatna ahi jing vangin, hiche van gam chu sinless nature. Chonsetna mong mong um talou ding, natna mong mong um talou ding. Leiset na, natna le satna hi bang tam lai ahi. Hiche tobang hi kinep pha, Bible sei chu tahsan um ding na, lunggel tha nai. Ahinla Pathen ama ngailu ho dinga asempi ahi. Hiche van khopi a i um teng le itobang hinna um ding ham. Condition of life in new earth and new heaven. Line, ajo lai na ven Thuphon bung 21 le, bung 22 chu i vet na hi le, living water asei ne, ha. Hintui chu asei, i ga ven leiset a hi i dan jouse, i kan jouse le, i hahsatna jouse, i cholna jouse le, van gam i lhun teng le hiche, hintui, laltouna kang a pat a hung lunglut a khopi theng a lut chu, itobang tui neo mai hepou ven. Ahinla damna hi teitei ding ahi. Na, aban hiche chu i neo va i dam ding, i ol ding. Chikeu jeh louva hin thingga chu i neh kit ding u. Aban ana ngel u chu namtin vaipi a dinga damna ahi ti kit chu. Isei nom chu ipi ham tile, van gam iti ilhun teng ule, thil jouse restore kit tai. Na, imihem hina pa, tua ihina pa chu restore hung kit ding ahi. Thil jouse hi begin chu healing hung hi ding ahi, van gam a chu. Healing process che lai ding, kipan lai ding ahi na. Tolsot, tolsot ahin thei ding uva hi, hichu hi thil tua ding hung kit nalai ahi. Hiche keu se thadou um tah chu ipi ham tile, tears or pain, hiche laiya, imit lhun na, ikap na ho, natna sat na ho, thina um jing ho jong hi, van gam ilhun teng ule, Christa chun ama khut tah chu imitlhi ho, imitlhi ho, eiti, amen, iti thanom um ding tam na, hiche khopi chu. Pathen phattheiboh peh tauhen. Amen. Kipa um e le, hitabang Sabbath School lesson te ho, tu hapta sunga i discussion te ho chu ina vechai tauvin, ipi hijongle, vet lhahna chomcha kanei u tin na. Sunday lesson a chun, mithemte kana, akiti na. Adehsetna sei ding chun, thohgentheina akap pen chu mithemte, Pathen chate hin, Pathen iti nahung lung ding, nahung ding hitam, iti chanpi ding tam tin kana nanei uvin. Ahile Monday lesson chu iga vet na, kinepna tahbeh ati kit in na. Hiche kinepna tahbeh chu ipi ham tile, mithemte a dinga kinepna tahbeh um chu, tonsot hin kem lou, van gam, van thah le lei thah um e ti chu, ina seidoh kit tauvin. Abana chu Tuesday ni lesson a chu iga vet kit uva ahile, hiche kinepna nikho chu ahung lhun ni teng le thokitna um ding ahi na. Hiche thokitna chu mithemte kinepna ahi. Tunia bolgimna thoh te ho hin, hiche thokitna teng le chun kipah tah a thoudoh ding ahi na. Amaho chun. Ahile hiche thokit ni aum teng le chun ipi um ding ham ti chu aban lesson a chun ina jil kit uvin. Hiche nikho teng le chun thutanna um tai. Tunia bolgenthei a mithemte akap ho chu. Abolgenthei te ho, ipi tia Pathen in athu neitan peh lou ham tia akap ho chu. Hiche thokit ni teng le chun, hiche mi bolgenthei ho chu athu kitan ding, amaho chu govang a um ding ahi ti jong ina mu uvin na. Hiche thutan ni teng le chun, amaho chu, hitia tunia thohgenthei akap ho chu kipah ding ahi na, lungcham kim ding ahi ti chu ina mu uvin. Aban kit na chun, Thursday ni lesson a chun, iga vet kit na ahile, hiche thutanna hung kichai teng le chun ipi um ding ham, iti teng ahile, akap ho chu kana um talou ding. Amaho a dinga chu tonsot kipana chang ding ahi na. Van thah le lei thah a cheng ding u, amaho dinga chu tonsot kipana, leiset a hitabanga akanau le leiset a thohgentheina nei thoh ho chu, um kit talou ding, nung um talou ding. Hiche van Jerusalem thah a chu nomtah a hinkho mang ding. Pathen in, John bung 14 a asei, keiman nangho dingin kasah peh e ti. Hiche in asahna mun a chu cheng ding ahi ta na. Ti thusim in, ti chu ina kihil u ahi. Tu hapta sunga i lesson isim mun, isimna bana ba, Pathen chate, ahilouleh houbung mipite ho, ahilouleh, ni nununga ding, ni nununga Pathen chate ho jousen, ikinepnau tunia isei u hin, ikinepnau jat ho chengse iseina bana ba, van thah le lei thah ahung lhung kit ding, tu leiset khanga kinem hipouvin, ahung kit dinga kinem ihiuvin. Hiche beyond hiche leiset, akhalam peh a kinepna neite chun, tunia jong itobang hinkho iman ding u ham ti jong chu, ina seikhom u na. Hijeh chun ahung kit ding van thah beyond a kinem ihi jeh u chun tuni khoa ikinepnau, van thah le lei thah ihinna ding u, ikipana ding u, ihin ding dan, ichon ding dan u chu tunia ipohdoh ding u. Hiche hinna pa chu ipohdoh uva, kipana inei ding u. Leiset a thohgentheina ho jong hi, eihon, aphalam joh a ilethuh thei ding u ahi ti chu kinepna dihtah nei hon apohdoh jou ding ti jong chu kasei ve nom. Amen. Tu hapta, Sabbath School lesson, panel discussion ani ve jouse Pathen in phattheina boh uvin tin, ibonchan keimin hiche, tu hapta sungin Pathen in, ikinepnau hi asuh Who dwells on high, who humbles himself.